adimbe watradingi andrumu jakufwila kwengi na kwengi na nyizangalu yengi na yengi twashakamini inankunyi enga nichima na kuhelewa na kuhelangana mulonga echu aweni hakusambila tradingi asupa ajikwa adimbe wa tradingi andrumu jakufwila kwengi na kwengi na nyizangalu yengi na yengi twashakamini inankunyi enga nichima na kuhelewa na kuhelangana ilanga chikwa mweke ni kukokweja kwanza mbicha mwinu chetu chikwa mweke ni kukokweja kwanza mbicha mwinu chetu ni kukenga kwini kwa kenga yantu watwa amwinini enga ni kukenga kwini kwa kenga yantu watwa amwinini chikwa mweke ni kukokweja kwanza mbicha mwinu chetu chikwa mweke ni kukokweja kwanza mbicha mwinu chetu ni kukenga kwini kwa kenga yantu watwa amwinini enga ni kukenga kwini kwa kenga yantu watwa amwinini baina nyidimu ya kulonga nyitwelili echu awenuku chingamwaya luilwindi na kuwelesha kwa kuvwalika kwa kwiha na tubalumuni twikali amahakudi spiritu enga wajila atwichililu na nkashikudi Yesu Kristu baina nyidimu ya kulonga yitwelili echo awenuku chingamwaya luwi ilwindi na kuwelesha kwa kuvwalika kwa kwiha na tubalumuni twikali amakudi spiritu enga wajila atwichililu na nkashikudi Yesu Kristu chalala chikwa mweke ni kukokweja kwanza mbicha mwinu chetu chikwa mweke ni kukokweja kwanza mbicha mwinu chetu ni kukenga kwini kwa kenga yantu watwa amwinini enga ni kukenga kwini kwa kenga yantu watwa amwinini chikwa mweke ni kukokweja kwanza mbicha mwinu chetu chikwa mweke ni kukokweja kwanza mbicha mwinu chetu ni kukenga kwini kwa kenga yantu watwa amwinini enga ni kukenga kwini kwa kenga yantu watwa amwinini anatuyishi idehi na kututena alonga na luwi lwindi kulonda twikali answana akweti kuchingeja umiwaha ayanyaka izo idida laladatela kudiku welela anatuyingishi idehi na kututena alonga na luwi lwindi kulonda twikali answana
datela kudiku welela ilanga chikwamweke nikukokweja kwanzambi cha mwinu chetu chikwamweke nikukokweja kwanzambi cha mwinu chetu nikukenga kwindi kwa kenga yantu watwa amwinini enga nikukenga kwindi kwa kenga yantu watwa amwinini chikwamweke nikukokweja kwanzambi cha mwinu chetu chikwamweke nikukokweja kwanzambi cha mwinu chetu nikukenga kwindi kwa kenga yantu watwa amwinini enga nikukenga kwindi kwa kenga yantu watwa amwinini chikwamweke nikukokweja kwanzambi cha mwinu chetu chikwamweke nikukokweja kwanzambi cha mwinu chetu nikukenga kwindi kwa kenga yantu watwa amwinini enga nikukenga kwindi kwa kenga yantu watwa chikwamweke nikukokweja kwanzambi cha mwinu chetu chikwamweke nikukokweja kwanzambi cha mwinu chetu nikukenga kwindi kwa kenga yantu watwa amwinini enga nikukenga kwindi kwa kenga yantu watwa amwinini